Darlleniad o Rufeiniaid. Felly, pam wyt ti mor barod i farniadu dy gyd Gristnogion ac edrych i lawr arnyn nhw? Cofio y bydd rhaid i bob un ohonon ni sefyll o flaen llys ban Duw. Fel mae'n ysgryffau sanctaidd yn dweud, mor sicr ar ffaith fy mod i'n fyw, meddai'r arglwydd, bydd bob glin yn plygu i mi a phob tafod yn rhoi clod i Dduw. Bydd rhaid i bob un ohonon ni ateb drostio ei hun o flaen Duw. Arglwydd Dewnis, crea ynof galon lan a llywell dy ysbryd i'm henaid. Rho i mi feddyliau diwiol frydeg, llanw fy galon a dymuniadau pur ac aruchel, fel na chafo dychmygion am hir, lle na lloches yn ddi. Pan ddeimlaf yn rhy wan i gyfarfod temtasiynau bywyd, rho i mi brofiad o thras fel gallaf a'i gwrffygu. Pan ddeif a drwy oddi o'r ffordd pirdeb, dŵg fi'n ôl. Pan fydd pergol i mi llithro oddi a llwybrau glendid a rinwedd, da fi athnethol lawr, gad i mi ym mhob peth fyw yn rhyngu dy fod. Trwy Iesu Grist a'n arglwydd. Amen. Deffro arglwydd y fynion arnat ewyllus dy ffyddloniaid, fel gan ddwyn ffrwyth gweithredoedd da yn helaeth, a cant gennyt ti yn ehelaeth a'i gwobrwyo trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. O Dduw a'n tad, yr wyt ti'n a'n harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn a'n hysgobaeth Esgobaeth Tyddewi, i fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist a'n harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleuni yn dy fyd di, ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. A'n tad yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deleg dy deyrnas, gwynela dy ewyllus ar y ddaiar fel yn y nef. Dyro i ni heddiw a'n bara baenyddiol, a maddau i ni a'n tryseddau, fel yr un ni wedi maddau i rai o dryseddodd yn ein herbyn, y ffaid yn dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd a'i ddod ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen.